Na Allah na di dalam keuyakinan. Na geutanyoe na dalam pandangan. Tuan-tuan tanyong balik, na item muphom na dalam keuyakinan, nyan na dalam pandangan? Cobalah geutanyoe peulajari dua potong kalam Allah dan geutanyoe peulajari pula dua potong ibarat nyang na lam kitab, sehingga han teuka lé ragu. Namun tulisan yang terdapat dalam kitab nyang kon adalah kalam Allah dan kalam Rasul, tetapi adalah kalam Allah dan kalam Rasul, merupakan kata-kata yang hana geutanyoe ragukan. Kalaulah isi nyang na di dalam karangan manusia, yaitu kitab, masih geutanyoe ragukan kebenarannya, tentu geutanyoe ci saksikan apakah na berbeda, na berkelainan antara isi yang terdapat dalam kitab dengan apa yang terkandung di dalam kalam Allah Subhanahu wa Taala. Karena kalimat yang kadang-kadang terdapat kurang yakin kepada tutoe manusia, leubeh hak yakin kepada kalam Allah. Seakan-akan adalah kalam manusia yang menyangkut dengan putra yang na di dalam penjelasan kalam Allah, masih na keraguan, sehingga ujung-ujungnya tatakot isi yang memang disimpulkan oleh manusia seakan-akan berbeda dan berlain dengan putra yang na di dalam tutoe Allah dan tutoe Rasul. Jemaah yang terhormat, di antaranya kalam Allah Subhanahu wa Taala, yaitu, "Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara." "Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara." Itu adalah kalam Allah. Lalu, untuk geutanyoe pahami isi yang terkandung di dalam kalam Allah tersebut, "Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara", Allah menyatakan dengan kalamnya yang kadim, yang menyangkut dengan adalah droe kalam dan droe zat. Lalu kemudian bak ayat yang lain, Allah menyatakan pula dengan kalam yang kadim, yang menyangkut dengan keadaan sifat Allah. Karena adalah Allah dalam kalam droe nyan na yang menyatakan keadaan droe nyan, dengan kata lain bicara kiban dan soe lom. Na di antara kata-kata menyatakan peue-peue atra sifeuet nyang na bak lôn. Dan na pula Allah bicara peue atra kira-kira nyang na lôn peubuet dan na lôn keureuja. Allah demikian. Dan na pula Allah menyatakan peue-peue barang nyang ka lôn peugét nyang huköm jih jeuet atau huköm jih bék. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Ini wajib geutanyoe percaya karena nyoe itamong di dalam wa bima qalallah. Sesudah amantu billahi wa bima qalallahu. Bukan hanya sekadar meyakini dan mempercayai Allah itu ada, tetapi adalah selebih daripada jih mempercayai apa yang Allah itu bicara. Jemaah yang terhormat, di antara kata-kata dan kalam Allah yang kadim dan kalam Allah yang azali, Allah neupeugah droeneuh, "Wa huwal ghaniyyu," lôn kaya. "Wa antumul fuqara," gata nyoe laén nyang keu lôn gasien. Ini adalah kalam Allah yang menyatakan sifat pribadi. Kalau Allah yang berbicara kalam Allah sifat pribadi, Maka sama dengan pengertian juga harus sesuai dengan putra yang dipeugah lé Tuhan. Jemaah yang terhormat, teungoh neupeugah lé Allah Taala kon huköm syariat. Huköm pajoh barang nyoe, huköm peubuet-buet nyoe, huköm ngieng barang nyoe, kon teungoh peugah nyan. Teungoh geupeugah droe neuh. Sama dengan geukheun teungoh peugah huköm tauhid, teungoh peugah huköm na sawa lôn. Peue neupeugah? "Wa huwal ghaniyyu," lôn kaya. Kemudian, "Wa antumul fuqara," gata gasien. Pakon dua peue neukheun lé Tuhan, lôn kaya, gata gasien? Karena juga Allah na, geutanyoe pih na. Teungku yang terhormat, mudah-mudahan ék tamaklumi dan ék troh muphom. Pakon neupeugah lé Tuhan, lôn kaya dan gata gasien? Neuneuk peugah lé Allah Taala adalah lôn kaya, droe teuh gasien, dan na bandua na nangko. Allah na, ureuëng na. Apabila bandua na, mari geutanyoe perhatikan kiban na bandua na. Na Allah na di dalam keyakinan. Na geutanyoe na dalam pandangan. Dan tanyong balik, na item muphom na dalam keyakinan nyan na dalam pandangan? Kini kujaweueb. Allah na di dalam keyakinan. Geutanyoe na di dalam pandangan. Nyan tuan tanyong balik, na muphom dua macam bahasa nyan? Hana, yue nunggu keu ni. Atau na, berapa jeuet? Na dalam keyakinan sama dengan hana deuh dalam pandangan. Taneu sipanyang donya hana leumah, tapi lé até kheun na, nyoe geukheun na dalam keyakinan. Adapun na dalam keimanan. Adapun yang kedua, manusia na di dalam pandangan. Kon dalam keyakinan na, dalam pandangan. Ipat na ureuëng, ipat na ureuëng, ipat na bak kayée, ipat na leumo, ipat na eungkot. Andai tangieng na mandum. Mengingat andai tangieng na, maka geukheun na. Nyoe na, nyoe na dalam pandangan. Tapi dalam keyakinan hana barang nyoe nangko. Pakon keu hana, Allah nyang na, alam hana. Nyoe hinoe beurangkat phon nangko. Meunyoe meunan, neukheun lé Allah Taala, "Wa huwal ghaniyyu," lôn na, na dalam keyakinan, dalam keimanan. "Wa antumul fuqara," dan gata pih na, na dalam pandangan. Meunyoe neupeugah hana ureuëng, aneh, rata lampôh na ureuëng peugah rumoh. Dan neupeugah na ureuëng sama dengan hana mungkin na, karena alam jih mana geubeujeuet Tuhan hana nangko. Maka meunyoe meunan sigoe ka sapeue bahasa nangko. Neupeugah droe na lé Tuhan na dalam keyakinan, keimanan. Leumah atau na, semenjak tayakini Allah na, sampai ngon ureuëng nyoe golom pernah deuh tiga hari. Pakon jeuet kheun na adalah wujud bil iman, meukai peusatéh na dalam droe buet. Geutanyoe adalah taneuk kheun hana sesuai dengan droe buet, sagai pih hana patéh. Rata sagoe na su ureuëng, rata pintoe na ureuëng dang nangko. Payah takheun na ureuëng, na. Pakon ipat ka leumah. Na bak kayée, na. Pakon ipat ka meulinteung. Geukheun teuk na di dalam adalah pandangan. Dipatoh garéh beda na dalam keyakinan deungon na dalam pandangan. Dipatoh beda na dalam keimanan ngon na di dalam kenyataan. Bedanya adalah, meunyoe na di dalam keyakinan nyang bahwa jih dikarenakan bak barang nyang na dalam keyakinan, bak barang nyan pakon tayakini na, karena bak barang nyan hana-hana. Pakon tayakini bak barang keunyataan na, karena bak barang nyan hana lé leumah hana nangko. Na meuteumé nangko. Meunakon tatangieng poloh meusidroe that lam meuseujid. Aneuk nyan na 10 minét keu dan tatamong, ci jeungeuk ka na ureuëng na. Pakon keu jeuet ka hana kheun na, karena hana lé sifeuet hana. Sifeuet kosong hana lé nangko. Ka masoe ngon ureuëng, ada kala sidroe, ada kala dua droe, ada kala saboh saf. Yoh tatamong awai meunoe meusidroe tan nangko. Nyoe nan karena sifeuet hana ka gadôh, maka barô takheun sifeuet na. Ini geukheun adalah wujud na karena gadôh hana, atau na dalam pandangan, atau lam bahasa tauhid wujud bil ijad, na ngon payah peuna. Allah na dalam keimanan. Artinya Allah na dalam keimanan, pakon kiban taturi Allah nyan na dalam keyakinan. Bak saboh zat nyan adalah pakon tayakini na, karena bak zat nyan hana sifeuet hana. Allah wajéb wujud, wajéb na, mustahil adam, hana iduek sifeuet hana. Tatanyong, pakon Tuhan yakin lé droeneuh na? Karena bak Allah hana sifeuet hana. Man pakon ureuëng nyoe yakin na? Karena bak gobnyan hana lé sifeuet hana. Ah, itu beda. Nyoe nan nyang na karena hana sifeuet hana geukheun adalah wujud bil iman, wujud bidzat. Na karena hana lé sifeuet hana geukheun adalah wujud bil ayan atau wujud bil ijad. Nyoe nan Allah na kaya, gata na gasien. Sudah. Kiban kaya. Nyoe teungoh haba bak Tuhan, bék tapike kiban kaya ureuëng, teungoh peugah ureuëng. Kiban kaya nyang bak Tuhan sama ngon kaya bak ureuëng. Na Tuhan beda deungon na ureuëng. Kaya Tuhan harôh beda deungon kaya ureuëng. Nyoe han sah nako. Allah na hana sa ngon na ureuëng. Kaya Tuhan sa ngon kaya ureuëng. Nyoe kon nangko. Pakri cit, meunyoe zat beda, sifeuet wajéb beda. Kiban kaya nyang na bak Allah, hana batah. Kiban kaya ban na bak ureuëng, sép pajoh, ka habéh kon nangko. Sira ureuëng peureulée péng siuroe 100 ribée, 150 na nangko. Ada kala laba meuneukat, ada kala hase keureuja, ada kala hase siwa tanoh keu nangko. Até tapeugét bukon rata per siuroe na 150 hase tanoh. Padahai peureulée siuroe cit 100, maka ureuëng nyoe geukheun ureuëng jih ureuëng kaya. Pakon sép pajoh bahkan leubeh. Allah Taala geukheun kaya peue karena leubeh péng bacut? Kon nangko. Peue cit kaya bak Allah Taala hana batah. Meunyoe meunan, meunyoe hana batah bak Allah barô kheun kaya, sedangkan bak manusia dia tetap punya batas. Nyang sidroe ureuëng nyang na keukayaan 100 miliar, 100 sa hana. Sidroe ureuëng nyang na kaya 200 miliar, 200 sa hana. Sidroe ureuëng nyang kaya na 20 boh moto, 20 sa boh hana nangko. Meunyoe nan banmandum ureuëng gasien, meusidroe hana kaya nangko. Meunyoe nan banmandum ureuëng kaya hana meusidroe peunyakét, bandum gasien meusidroe hana kaya. Até tapeugét, as-sadaqatu kira-kira lil fuqara'i wal masakin. Seudeukah jok keu ureuëng gasien, jeuet tajok keu ureuëng nyang 50 boh moto nangko. Kana nyan pih kheun gasien nangko. Hanjeuet. Jéh gasien jéh. Jéh gasien fiqah nangko. Nyoe gasien tauhid. Jadi meunyoe nan laén fakir hideh, laén fakir bak fiqah. Ah, sudah. Kalau demikian, neupeugah teuk wa huwal ghaniyyu, lôn kaya. Peue makna? Lôn hana batah. Wa antumul fuqara, gata gasien, gata teubatah. Ka habéh makna nangko. Kiban Allah Taala kaya hana batah, neutanyong pajan phon na Tuhan, hana. Di na treb na umu Tuhan, hana. Padub peue carông Tuhan, hana. Peue-peue atra ék nyang neupeugah lé Tuhan asai bak buet mungken, hana batah asai bak mungken. Di na le keukeumeuan seutôb Allah Taala, hana nangko. Inilah makna Allah Taala itu hana. Nyoe nan, hana batah Allah Taala pajan phon na. Hana batah Allah Taala pat na. Hana batah Allah Taala kiban na. Seulama na batah. Na batah na, pat na. Lam meuseujid. Nyan adalah kureueng. Aneuk nyan batah ngon pajan na, pajan na, baroe, nyoe kureueng. Na batah kiban na, teungoh geuduek, nyoe kureueng. Meunyoe nan bak Allah Taala, kareuna Allah kaya, peue atra nyang hanjeuet na bak Tuhan. Hanjeuet na zameun, pajan na Tuhan. Nyoe jinoe poh padit bak Tuhan ka, hanjeuet sagai-sagai hanjeuet aku. Kareuna meunyoe poh padit, poh 8, poh 9 ngon poh 7 hana, nyoe ka teubatah kon Tuhan aku. Tatanyong pat Allah Taala nangku, di ateueh miyueb, hanjeuet kareuna meubatah, di ateueh hana miyueb. Tatanyong kiban Tuhan, neuduek neudong, hanjeuet kareuna memang na potongan. Meunyoe nan, itulah Allah Taala wa huwal ghaniyyu. Keumudian gata gasien tatanyong, pat gobnyan jinoe, ilôn ibong. Kiban droeneuh nyan jinoe, teungoh keuadaan sehat. Pajan na ulôn ibong, lam buleuen ka likot geuwoe Teungku. Sama dengan terbatas mandum Teungku. Meunyoe nan, setiap sesuatu yang terikat dengan batas, sesuatu yang terikat dengan zaman, sesuatu yang terikat dengan model, nyan atra nyan kon dan atra nyan hana bak Tuhan Teungku. Inilah wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara. Kheun Quran. Lam kitab peue geutuléh istighna, iftiqar Teungku nyan. Bak Allah dan na sifeuet 20, na sifeuet istighna, iftiqar Teungku. Makna istighna sapeue tan peureulée keu peulaén dan hana batas, dan makna iftiqar bandum peulaén peureulée keu Tuhan. Nyoe nan makna wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara lam basa Quran, istighna, iftiqar lam basa kitab, untông na ureuëng nyoe tukang peugét nyan makna, dan meuhana teudepu Teungku. Makna wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara. Bék teuka ragu teuh, hanjeuet ngui kana istighna iftiqar nyan kon kalam Allah Teungku. Sudah. Ka sah. Yang kedua, juga kalam Allah Taala teujong karena Allah Taala adalah istighna iftiqar bak Allah na. Atau wa huwal ghaniyyu wa antum fuqara na. Saboh teuk lom nyang na lam tauhid, yaitu, peue makna yaitu? Qiyamuhu binafsih. Tatanyong watée Nabi, watée masa Nabi na qiyamuhu binafsih, sifeuet 20, hana Teungku. Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara, na Teungku. Qiyamuhu binafsih, na, hana Teungku. Pakon keu hana, hana payah peugah reh. Peue makna qiyamuhu binafsih Teungku? Qiyamuhu binafsih itulah hana zameun pajan na Tuhan. Qiyamuhu binafsih hana teumpat pat na Tuhan. Qiyamuhu binafsih hana potongan kiban model Tuhan. Karena makna qiyamuhu binafsih lam kitab geutuléh, la hajata ila mahallin, wala hajata ila mukhassisin. Singkat kata, qiyamuhu binafsih untuk menyatakan wujud na Tuhan, qiyamuhu binafsih. Peue makna? Na Tuhan hana meuhajat keu ureuëng peuna. Na Tuhan hana meuhajat peue bahan na. Karena na Allah hana meuhajat soe peuna. Dan na Allah Taala hana meuhajat peue-peue bahan nyak jadeh na, maka geukheun teuk qiyamuhu binafsih atau geukheun wa huwal ghaniyyu. Sudah. Kalau demikian, na Allah na, soe peugét hana peureulée. Na Allah na, peue bahan hana payah. Mengingat hana bahan, maka hana payah ureuëng peugét. Mengingat hana geupeugét, maka hana tatanyong pajan phon jeuet. Mengingat hana bahan, hanjeuet tatanyong kiban model. Mengingat hana bahan, hanjeuet tatanyong pat piôh. Ini Allah. Kemudian apabila inilah makna qiyamuhu binafsih, sedangkan geutanyoe hana qiyamuhu binafsih Teungku. Pajan hana qiyamuhu binafsih, hana lom na ureuëng nyang na keudroe bék neupeujeuet Tuhan, hana. Hana lom na ureuëng nyang hana bahan bak tuboh geuh. Ureuëng na asoe tan, tuleueng han, tuboh tan, sapeue ureuëng na. Nyoe lom na takalon Teungku. Na meurumpok ngon sidroe ureuëng na. Kiban gobnyan hana teuoh peugah, hana asoe, hana tuleueng, hana kulét, hana dara. Nyoe kon ureuëng Teungku. Asai ka takheun ureuëng, cit na jaroe, na gaki, na punyueng, na mata, na asoe, na tuboh. Meunyoe gadôh tanyoe cit kon ureuëng kheun, tuleueng dong Teungku. Meunyoe meunan adalah manusia itu dijih adalah hana qiyamuhu binafsih. Dia meuhajat siapa penciptanya. Hana qiyamuhu binafsih, dia meuhajat apa bahan dasarnya. Mengingat bak manusia hana qiyamuhu binafsih, maka bak manusia hana mukhalafatuhu lil hawadith. Mengingat bak Allah Taala na qiyamuhu binafsih, maka wajib bak Allah Taala mukhalafatuhu lil hawadith. Peue makna? Meunyoe wujud Allah hana sa ngon wujud alam, Allah nyang ka maujud hanjeuet sa ngon Allah, ngon alam nyang ka maujud. Na Tuhan beda ngon na geutanyoe. Na geutanyoe lheueh gadôh hana. Na Tuhan kon lheueh gadôh hana. Na geutanyoe dang-dang troh hana. Na Tuhan kon dang-dang troh hana Teungku. Pakri cit, na Tuhan karena bak Tuhan hana sifeuet hana. Dan pakon sabe-sabe Tuhan na karena bak Tuhan hana saboh jan troh sifeuet hana. Ka beda Allah Taala dengan alam, pat beda Allah dengan alam, bak na. Bak wujud beda. Mengingat bak wujud beda, maka meunyoe meunan Allah ka na, Alam pih ka na. Geutanyoe ka teuduek, ka deuh taeu di mata. Allah ka na, walaupun hana leumah di mata, karena ka na keuyakinan. Bandua geutanyoe ka na, na Allah dalam keuyakinan, na alam di dalam pandangan. Sudah geukheun sama dengan ka na. Cuma pat beda, karena na Allah qiyamuhu hana payah bahan dan soe peujeuet, dan na geutanyoe hana qiyamuhu payah na bahan na soe peujeuet. Meunyoe bak wujud beda, lheueh wujud pasti beda. Geutanyoe na karena na ureuëng peuna, tatanyong pajan phon peuna, ka meuikat ngon dameun. Allah hana ureuëng peuna, jeuet tatanyong pajan phon na, han jeuet tanyong. Karena hana soe peugét. Geutanyoe tatanyong ka na ureuëng ka jeuet na, kiban gobnyan. Pakon tatanyong kiban gobnyan? Karena bak gobnyan na bahan. Bak Allah Taala na, na, jeuet tatanyong kiban Tuhan, han jeuet tanyong karena hana bahan nangko. Kiban makna hana bahan? Nyoe kira-kira jih kayée ka na, kiban lôn peugét, beuteupat beucikok. Kheun po rumoh beulingkong bacut neukoh, maka jeuet lah potongan, pakon potongan, karena kayée geukoh sirong. Oh, nyoe bék meunan, beutimang peuet sagoe neukoh, pakon karena kayée teupat. Keusimpulan, teujadi model bak bahan. Bak Allah Taala hana bahan, maka han jeuet na model. Meungingat bak geutanyoe na bahan, na model, tatanyong gobnyan na i rumoh na, peubuet deungon geuduek. Gobnyan na i rumoh na, peubuet deungon ceumangkôi, deungon geudong. Gobnyan na i rumoh na, peubuet deungon geujak-jak. Sama dengan potongan. Dong, duek, éh, jak laén potongan. Bak Allah Taala jeuet na potongan han jeuet, na Tuhan na, kiban deungon geuduek di kursi jeuet, han jeuet teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, mengingat adalah Allah Taala qiyamuhu binafsih. Geutanyoe hana qiyamuhu binafsih, maka Allah nyang ka na harôh mukhalafatuhu lil hawadih, dan geutanyoe hana mukhalafatuhu lil hawadih. Mukhalafatuhu lil hawadih itu adalah bahasa kitab, bahasa Quran pakri, "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir." Dalam bahasa Quran, "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir." Dalam bahasa kitab, mukhalafatuhu lil hawadih. Hana rhab até di mukhalafatuhu lil hawadih, takot kon. Laisa kamitslihi rhab até. Laisa kamitslihi rhab até teungku. Keu boh kunci hana rhab até, keu gumbok rhab até tu, aneh teungku. Karena itu dua bahasa yang berbeda nangko. Ureuëng jeuet sikula geukheun gumbok, ureuëng taha jameun geukheun boh plé nangko. Nyang bandua-dua jih adalah laén. Antre troh bak perusahaan rayeuk jikheun security. Security kan alat jaga juga, boh kunci tapakai bak pintoe. Meugeukheun security. Padahai jih alat kunci nangko, ureuëng jaga boh kunci nangko. Boh kunci, boh kunci. Gumbok, gumbok. Boh plé, boh plé. Security, security. Dan tu nyoe pakri. Tahu nangko. Begitulah kira-kira mukhalafatuhu lil hawadih ngon laisa kamitslihi. Sudah. Kalau demikian, para jamaah yang terhormat, Allah na, geutanyoe na. Allah kaya, geutanyoe kaya. Samakah kaya Allah dengan kaya geutanyoe? Kaya Allah hana batas. Kaya geutanyoe pakri, sép pajoh. Allah na, geutanyoe na. Na geutanyoe karena ka gadôh hana. Na Allah karena bak Allah hana sifeuet hana. Meunyoe meunan mengingat pada wujud Allah beda dengan wujud alam, maka Allah nyang ka maujud wajéb bék sa ngon alam nyang ka maujud. Meunyoe geutanyoe na di miyueb di ateueh, Allah hana miyueb ateueh. Meunyoe geutanyoe na duek dong jak, Allah hanjeuet duek ngon éh. Meunyoe geutanyoe kira-kira na makan minum, Allah Taala hanjeuet makan minum. Meunyoe geutanyoe tapeubuet-buet deungon gob, Allah Taala hana rôh gob peubuet-buet. Pakon jeuet peubuet ngon gob nyoe? Sabab sayang geutanyoe gob. Lam jaroe ureuëng na asoe, na tuleueng, na gapah, na saraf, na urat, na mandum. Nyoe banmandum tanyoe gob teuh, maka taneuk peubuet hanjeuet tamat meunyoe hana tareugam nangko, hana rôh jaroe. Nyoe jaroe nyoe gob teuh, darah gob, tuleueng gob, asoe gob, urat gob, maka taneuk sangon neubeuet ramé-ramé pih takheun. Di Allah Taala teuh geupeugah buet lam donya sangon sidroe geukheun. Geukheun teuk adalah ahad Allah pada bekerja. Pakon makna sidroe, hana ibantu lé malaikat? Allah Taala sidroe geupeubuet, pakon keu jeuet sidroe? Karena bak Allah hana bahan. Hana jaroe, hana gaki, hana urat, hana darah, hana asoe. Maka Allah Taala peubuet sidroe kheun. Pakon keu jeuet Allah sidroe bekerja? Karena sidroe di dalam kejadian. Sidroe Allah dalam wujud, maka sidroe Allah di dalam adalah fi'il. Meunoe keuyakinan tauhid, sudah jikab lé Labid kitab Ma'rifah, yaitu i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haq. Meyakini Allah itu ada sesuai dengan ada. Meunyoe meunan, meubarô sah tauhid, peue atra nyang na bak Tuhan tameungaku na, kiban tameungaku na, kiban na. Peue atra nyang hana bak Allah tameungaku hana, kiban tameungaku hana, lagée hana. Pat beda? Tanyong, nyan na aneuk ureuëng nyan? Hana. Satu daripada dua. Peue satu daripada dua? Gohlom na atau hana lé, Teungku. Allah Taala na aneuk? Hana. Bék lagée muphom meunoe, Teungku. Bék muphom, mungken gohlom na atau hana lé. Peue cit muphom? Meunyoe bak ureuëng nyan hana aneuk, adakala hana lom na aneuk, adakala hana lé aneuk. Bak Allah Taala pakon takheun Allah Taala hana aneuk? Kareuna bak Allah hana sifeuet na aneuk. Teutapi bak Allah Taala wajéb neumeusifeuet lam yalid, kareuna sifeuet meuaneuk bak Tuhan hana. Di geutanyoe carông-carông, pakon carông? Kareuna hana lé bodoh. Allah Taala carông-carông, pakon carông Allah? Kareuna bak Allah hana bodoh. Allah na neumeututoe, na neumeututoe, pakon Allah meututoe? Kareuna bak Allah hana meusiat peuiem. Droeneuh nyoe na meututoe, meututoe, peujeuet meututoe? Kareuna meunoe kon geuiem. Itulah beda-beda. Lagée nyoe lah itikeuet di dalam tauhid nyang geubeurôh nama deungon makrifah, yaitu i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi. Oh, tacok keusimpulan pakri. Ureuëng Aceh ada kon 199% mukmin, Teungku. Ureuëng Aceh ada kon 100%, 99% mukmin, Teungku. Kareuna hana meusidroe ureuëng Aceh tanyong, na Tuhan na, pakon? Kareuna hana lé hana, hana. Na Tuhan na, peue keu jeuet na, kan dang-dang troh hana, dang-dang habéh umu. Hana, Teungku. Sibatat-batat, sibrok-brok ureuëng Aceh hana, Teungku, lagée. Dan ada nyang carông Tuhan carông, tiep meunan, kareuna treb that jak sikula. Hana ureuëng Aceh, Teungku. Na buet Tuhan na, pakon deuh taeu jinoe hana. Semuanya hana. Inilah sudah dikatakan dia itu mukmin. Adapun karena manusia nyoe kana iman, maka orangnya dikatakan dia mukmin. Tetapi sudahkah semua manusia dengan karena mukmin telah selesai? Bak ujong makna pengertian makrifah, andai lheueh muwafiqul lil haqqi, tamah an dalilin. Nyoe tamah, Teungku. Toh bukti Allah Taala hana sa ngon alam? Bicara ini, ini argumen. Ék tabri bukti nyang bahwa Allah Taala hana aneuk. Ék tabri bukti Allah Taala hana kira-kira jih jaroe. Ék tabri bukti Allah Taala hana teungeut. Maka ék tabri bukti iman kana, dosa hana lé. Kheun dali, walaupun ban 20 sifeuet saboh keu dali tapeugét. Sudah jak. Dali ijmali niku. Adapun manusia nyang han ék bri dali, geuboh nan asi, lam basa kitab geukheun taklid. Kalau demikian, 100%, bék takheun 100, 99 ureuëng mukmin. Alheuh nyan nyang ék bri dali mungken adalah kira-kira jih 98 nyang ék bri, Teungku. Saboh persen nyan nyang ék bri dali, Teungku. Taruhlah 90% nyang ék. 90% nyang ék bri. Taruhlah 50% nyang ék bri dali. 50% nyang ék bri dali. Sama dengan 50% ureuëng mukmin dan ureuëng tanyoe nyang hana desya, 50 teuk desya. Tapi ureuëng mukmin, Teungku, geuboh nan mukmin asi. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, untuk menghilangkan asi, nyak bék jeuet geutanyoe keu ureuëng maksiet pakri. Kon taiktikeuet atra likot, jih cit ka peunoh geutanyoe keu ureuëng mukmin, hana ragu lé. Nyak bék maksiet pakri, meurunoe dali siuroe, siminggu, sibuleuen, sithon, gohlom jeuet terus meurunoe, Teungku. Toh dali, toh dali, toh dali. Hana lom troh jeuet tabri dali, neucok pulang umu lé Tuhan, geutanyoe hana maksiet. Pakon ka geukheun ureuëng teungoh beurangkat cari. Hana tabeuet langkah meusapeue pih, tateupeue mantong na Tuhan, toh dali bék tanyong lé. Teutap geukheun ureuëng mukmin asi. Kalau demikian, mukmin muti' dengan mukmin asi, niet mukmin muti'in. Jai mukmin adalah asi. Antara mukmin dengan muslim, niet muslimin, tapi jai adalah mukminin. Pakon? Karena iman kepercayaan dada, dan Islam adalah kepercayaan anggota. Antara ureuëng nyang teupeue akui nyan hareuem, nyan wajéb. Dumnoe le ureuëng Aceh tatanyong nyan seumayang wajéb, meusidroe hana ureuëng kheun hana wajéb. Hana ureuëng kheun seumayang hana wajéb. Cuma bak kheun pajan na seumayang, ilong teungoh pre, kadang teungoh halangan, nyoe na nangko. Tapi neuakui ureuëng sidroe ureuëng Islam, ureuëng Aceh, seumayang teupeue wajéb dan teupeue nangko. Nyoe na ureuëng nyang keu meunan? Hana. Tabalek, ubena nyang akui seumayang nyan wajéb, padit persen nyang peubuet nangko? Leubeh niet persen kerja dengan persen tidak. Sama dengan ada simpulan Bakri, leubeh le maksiet ngon ureuëng kira-kira muti'. Tapi iman ngon kon iman, jai that ureuëng mukmin. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Apabila lagée nyoe garéh nyang menyangkut dengan keyakinan, dan lagée nyoe garéh nyang menyangkut dengan kepercayaan geutanyoe dengan Allah, maka wajiblah hal tersebut geutanyoe pelajari. Namun, mempelajari ilmu tersebut agak sedikit langka. Mempelajari ilmu tersebut agak sedikit hana that galak. Pakon keu hana that galak? Yang pertama, mungkin karena dia agak payah bacut. Yang kedua, karena tanggap hana peureulée troh keunan bak jeuet. Tetapi labet makrifah sudah pasti lam Quran dan sudah pasti lam kitab, yaitu awwaluddin ma'rifatullah. Karenanya, teungku-teungku dan sidang jamaah yang terhormat, sebagai tolok ukur tuléh lam kitab, nyang toh nyang penting dalam pelajaran, nyang toh nyang penting di dalam amalan. Dipeugét garéh kitab, nyang penting dalam amalan dan nyang penting dalam pelajaran, watée taadu dua peue toh nyang geuhon, nyan nyang penting. Watée taadu dua peue nangko, lagée nyoe jeuet, lagée nyoe jeuet. Toh nyang geuhon ngon nafsu geutanyoe, murit geutanyoe. Nyoe agak brat, nyoe phui bacut. Nyan nyang brat nyang nyoe nangko. Nyang geuhon bacut, nyan nyoe. Nyang phui bacut, kureueng nyoe, kon salah. Kureueng nyoe nangko. Alheuh nyan meurunoe, toh lé dan meurunoe, nyoe peue jih. Nyang brat bacut bak tatem, nyan tanda leubeh hak nyoe. Nyang hana that brat pakat bagaih-bagaih tambong lé nafsu, nyan tanda kureueng nyoe nangko. Ci tamé. Tamé dalam kenyataan, andai tapeugah duduek peukara pokok nangko. Soe le pakat, soe le hadiri, soe le ikuti, andai tapeugét saboh ibadat biasa, ngon tapeugét ibadat meurunoe nangko. That jai peugét ibadat biasa. That le nangko. Nyang malam singoh zikir akbar, peunoh nangko. Peunoh zikir akbar nangko. Salah zikir akbar, nyan cap gét nangko. Malam singoh na beuet, duek that, drup itong kureueng, 50, 60 persen kureueng. Pakon keu jih nyoe puih jih, tanda bandeng jih ngon nyoe leubeh utama nyoe lé nangko. Kon salah jih nangko. Sehingga geukheun di dalam tauhid, antara takalon gato, dalam gato wujud, gato qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyah. Sebagai dia simpul, toh nyang geuhon nyan leubeh jroh keutimbang ngon hana that geuhon. Kon hana gét, leubeh gét nyang geuhon. Sebagai bukti, pakat meurunoe ngon pakat samadiyah, le pakat samadiyah. Salah samadiyah, nyan cap. Balek contoh. Pakat sôk bajée lheueh rhah ngon pakat sôk bajée lheueh geusok, le ureuëng galak sôk bajée geusok nangko. Meungingat le that barang galak tasôk bajée lheueh meugeusok ngon bajée lheueh meurhah, na salah? Han. Pat cit salah? Awai geusok ngon rhah nyoe nyang salah nangko. Nyang salah awai geusok ngon rhah. Meungingat gohlom meuteumé rhah kuto-kuto bacut kareuna hana meugeusok kri. Tageusok laju ateueh kuto. Nyoe kon meutamah gét, meutamah hana gét bée, meutamah treb gleh rhah. Inilah makna jih, fadailil amal itu adalah tahalli. Sedangkan untuk cara kerja adalah meurunoe itu takhalli. Lam tauhid lé geupeugleh sifeuet kureueng bak Tuhan. Tuhan na, na, peue nyang hana? Nyang hana bak Tuhan, awak hana, yue gohlom awak yue na, hana. Nyang hana bak Tuhan, troh hana bak ujong na. Nyang hana bak Tuhan, na meuhajat keu ureuëng peugét. Nyang hana bak Tuhan, sama ngon peulaén. Nyang hana bak Tuhan, meubileueng-bileueng, ubena kureueng kabeh gadôh. Hana bak Tuhan. Barô peue atra nyang na? Teuga. Peue atra nyang na? Carông. Peue atra nyang na deungoe, peue atra nyang na meututoe. Lheueh gadôh kureueng, barô geuseubut adalah barang jroh. Geukheun teuk lam tauhid, awai takhalli, dudoe tahalli. Teutrok bak zikir fakri, awai nafi, dudoe barô geupeugah isbat. Ada lheueh, la ilaha, barô illa Allahu. Meunyoe nyang kon gohlom taakui kon, taakui nyoe nyang nyoe sama dengan gohlom teuh jeuet keu nyoe nangku. Pajan cit barô geukheun carông bak ureuëng nyan adalah hana bangai. Teutapi bak geutanyoe nyang kon kareuna hana bangai, pakri cit hana lé bangai, adak barangkajan pih kon ureuëng carông. Maka carông Allah pakon? Allah hana bodoh. Carông ureuëng pakri kareuna ka iminah bodoh. Di na treb carông, ét-ét gohlom gisa bangai balek. Na 8 thon, 10 thon jak sikula, gadôh bodoh. Alheuh nyan jiduek teucarông 10 thon, alheuh nyan troh stroke lam pakri, lagée thon lam bangai nangku. Karena nyan para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kesimpulan, mari geutanyoe cok ilée untuk peugleh takhalli meurunoe ilée seumayang beusah, karena hana ureuëng hana galak seumayang. Meukat meurunoe ilée, iéleumé meukat, karena hana geutanyoe nyang hana meukat. Kemudian mutang meurunoe ilée kiban mutang putang, karena geutanyoe hana mutang, hana putang, hana ureuëng. Meurunoe ilée siwa peusiwa, karena geutanyoe na siwa meunyiwa. Peurunoe ilée kira-kira pinjam meuminjam, karena geutanyoe hana nyang seb mandum-dum. Teutapi meukat galak, iéleumé meukat hana jeuet, maka huköm salah. Lalu kira-kira mutang galak, iéleumé putang hana jeuet. Kemudian peusiwa galak, iéleumé peusiwa hana beutôi. Padahai kon hana mita hareuem, sang-sang nyang keumeunang nyang nyoe. Untuk memerlukan waktu tersebut, geukheun teuk, apabila gata dan tamong dalam saboh ibadat, dalam saboh buet, maka yue gohlom tatamong siapkan iéleumé ilée. Keuneuk puasa pakri, iéleumé puasa meurunoe. Iéleumé zakeuet na meusti jeuet? Hana. Ka keuneuk boh zakeuet, beujeuet iéleumé zakeuet. Iéleumé haji na meusti jeuet? Hana. Ka keuneuk jak haji, meusti jeuet iéleumé haji. Iéleumé kira-kira peue laén na jeuet? Hana. Ka keuneuk putang gob, iéleumé mutang kiban beujeuet. Ka taneuk peusiwa, iéleumé siwa ilée kiban. Nyak sah. Inilah kira-kira hukum yang menyangkut dengan kesimpulan pelajaran geutanyoe. Demikian, terima kasih dan enoh nyoe akhiri. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina wa limasyayikhina birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.